Adieu à la vie. 1778. Adieu. Je vais dans ce pays d'où ne revint point feu mon père. Pour jamais adieu, mes amis, qui ne me regretteraient guère. Vous en rirez, mes ennemis, c'est le requiem ordinaire. Vous en tâterez quelques jours, et lorsqu'au ténébreux rivage, vous irez trouver vos ouvrages, vous ferez rire à votre tour. Quand sur la scène de ce monde, chaque homme a joué son relais, en partant, il est à la ronde, reconduit à coups de sifflet. Dans leur dernière maladie, j'ai vu des gens de tout état, vieux évêques, vieux magistrats, vieux courtisans à l'agonie, vainement en cérémonie, avec sa clochette arrivait, l'attirail de la sacristie. Le curé vainement oignait notre vieille âme à sa sortie. Le public malin s'en moquait. La satire un moment parlait des ridicules de sa vie. Puis à jamais on l'oubliait. Ainsi la farce était finie. Le purgatoire ou le néant terminait cette comédie. Petit papillon d'un moment, invisible marionnette, qui volait si rapidement de polichinelle au néant. Dites-moi donc ce que vous êtes. Au terme où je suis parvenu, quel mortel est le moins à plaindre? C'est celui qui ne sait rien craindre, qui vit et qui meurt inconnu.